pareng namla. Ang makulog ni. Sir, family reason ka tijilang debor mo manay. Boni mo belai no hambai sini ti prahasteni joto ti prasa khaganang lukurokno especially ang hambai maru sini khwai district ni bisingo tongnai joto sini khaganang maiganang sini ti prasa lukurokno tini sung obono ang tini o jagao thik tabuk Rotonpur amsayo basajak sung tini sini angphayung Tuijalang Deborma Mandai Kamini Mandai Kamini bini mokolni problem mokolni bini rugi bemar thangnai pro ang jorani ni sunukha borongni ang belai nya borongno tayosi hambai mari piu borongni je awaimung borongni porchar borongni awareness ni bisingtino tini khayogoi tini baka sawai tini sini ti para salu krok jara maya ganang khaganang borok tini sungo suba sukhaire rohoka to puila belai nya hambai mari jorani news rokno tini abon bagani angbo khayogoi जों bokha tongpono sachungno riwoi par khlai rohno ni musungu khaipono yak sujaba aboni bagani angbo tini je yang je news de media thumnai koktum thumnai borok baksa tini angbo tini borok baksa sapung logirika to obono belai no papila sini je hangkorni borok no hambai maru जों oma haikano khorsatai khoroksano yak ba yak romnai subawai जों sini borok ni je langmano जों motangai pirogoi mana lainai tam himle tabuk sini o je jorao topono je jara je social media jara je press media khlai tongnai rokni bisingte sini tiparasa rokni je jengjal je hasteo bial bipod je ngui tongmani je saksori hamia yakungni bemar bohokni bemar mokolni bemar je ngui tongmani tini ang belai kheno mane hambai ribai aseni manu media ro tam himale borongni bisingtino ayom khlai jagi tongo borongni bisingno saiman tongka hasti joto ti prasaro joto sini borok nukmani bisingtino khayogoi khasasoi tini jotono arinani badathong karon sini ti prasaro ongka khakowar maya kanang tini jodino media ro kering hanke jodino borok hai koktoma thunai ro jodino kering hanke sung saimangla khamo sung nugla khamo je bo jaga bo mai ngui tong karon sini mokol sini kunjo asek soguya to tabuk belai o je tong jarabo je social media fainai belai tamo sanai abo belai update nga hanai mano to belai no hambai te belai no hambai maro tini je sung subasu je sana thang tini je sungno kaham ke je borok bo oma haino je jan mani no duai nai borok suri winai je sini angphayung Tuijalang Debormani je bini bemar je bini mokol je robonjak ab datine hamnai hini jottono borok omano borok ashirwad ye holo borok hamari ye holo datine hamunai bini saksori tiroktun hambai jottono dalni sinmo ani sinmung ang Bishan Deborma TISF ni khwai division committee ni convener